E mafua ona tele le whawhitai upu e whaalanu ai ma whaangana ina ai. Ona ua topule le atua. Maa ngare lei. Maa lofa fo. E le ona na oni whaamanianga po mea ua tatou maua. Ai si lava la nganga o le whawhitai ona o le ola ma le malosi. Fo ina i le aso ma le aso. O le aso langi lei ma le matang o fie. O le aso o matang o fie. O le ala fo le nai. Whaalanu ai ma whaatele se upu ma se tala. Se i whawhitaia ni alofa ma le anga lei o le atua. O tele upu i manu o i titi upu i mala. Wa o le atua lava ua anga le lei. E lau so i fua e maise fo i o loo nei ola. Ia whaatalofa atua i loo tau paia ma loo tau malu. Ma lor se fua maua malangi maa. Lei fo le li nei aso tatou maua le fia mal manuia. Li inga tu inatu ia teia. O lo tua i nei lungo le au vai i roritana. Liana so po ia le whanaunga Israelu. E ai o le vai le ta u whaingo ina o le Columbia River. O le vai lua ai le tua oi o Washington. Washingtoni. Le state of Washingtoni le itu lea, lo itu ang valley. Ia ma le state of Oregon. O le tau le nao le maleva lelei. Portland, Oregon, PDX. Ia o le Mount Hood le na, au si sila mai. Ia o le maunga na ai safa solo atoa lava. Tau sanga atoa, toa lava le aisa. Ia na si sila mai no tum maunga. Ia o le bridge le na o le 205. So tai ai a Vancouver, Washington ma Portland, Oregon. Se aso matango fie. Au lea ua. Ua le nei aso ua lata fo le tau lau mea. O le savalinga wha le tau sanga le tatou atunu. Le ngata i sa moa i au laulangi fo. Wha e ai fe au ma tiutia ma whaiva. Fea ngai ai le tau sanga atoa. Ia au le tatou a ngai foi wa lelu mana i maile aso Christmasi. O le aso e wha manatu ai le soifua mai o le pepe o Christmasi. Le tama lena valo ia e perfetta. Mai e fo ina mo i tātou le tama. Whanau mai mo i tātou le tama e fo ina le atali. E ilo na ua le malo o le whaipule o le ali malosi o le sifili ese. Ai whai mai e leifo ise mea ngata mai e le malosi ma le tele o lo na malo. Ala fo le nai wha manatu ai le laulangi atoa. E le ngata fo le au kerisiano o le Tapena ma Sauniuni. Ia o lea fo i whai mamoli mau i lato e le talitonu. Wa o lea e vavaai mamoli mau i le aso ma le aso Tapenanga le au kerisiano. Wa le whasauni mo le whanau mai o le pepefo.
le mawina lava tapenanga. Tangata taito atasi o ainga. E o foi kompani ma whaalapa putonga o ekalesia. Awa mai oe malau tapenanga. A mai lau Sauniuninga. Le whaatali ailo. Le afio mai po le whanau mai o pepefou. Ia ele o le tolu sefulu fast food tau sanga taluai sa ese le tapenanga ainga. Mai nei foi vai taimi o tato iai le talu fou o le swinga o le olanga o lea o tato sui whaatasi atu ai. A manatua na aso ia o tamatala vou foi. Tup wai tono nuu ma fioanga ma ainga. Ia vai taimi nei o le Tapena o le vau, sasa le vau, whamamalo toa. Ia e o ai ta whawhale, e o sasa o mea le vau I mama. Ia o fili nisi o niu, ia po whale foi. E le ngata I lau niu, ia o launga se. O mea uma whapena, lea sa masani ai, aso ia. Ia le ngata la I le whaatali o le whanau mai pepe fou. Ia o le whaatali foi mwhamama ia whanua manu mafio anga. Ia ua foi whenga soloa I o alo ma whanau o tama whanau o le atunu. Le ano nofo mau whafo. Ai toi fou malanga atu e whamanatu whaatasi le kirisimasi ma ainga I Samoa. E se foi tapenanga o nei aso. Ia o tele mea emo. Whamama mea uma. Ia o whapopo ilo manai mea emo. Kusiasi atu e waaini baluni. Ia po pepa foi e tipi o na fili ele o fale ma. Whelava sai solo tono fale o ainga. Ia o tele lava o mea emo o na o mea ua moa. Tapena foi nei atu nuu o lo nofo mau ai. Whei lafi o mo li le matango fio tapenanga ainga taitasi. No lato whaatali atu le whanau mai le fau. Loa lava I Sauniuninga. Tapena penanga ainga. Ia mea uma lava ina ia. Alo ia ai le whamanatu o le kirisimasi. E loa ai o lea ua tātou nofo whaatali. Ma nofo tapena pena. Awa mai lau whaatali. Le asa tapenanga. Ia mea uma e whale leim whamanaia. Tapena mea lofa. Pea ta ua tapena o tatangata. Ni tatou maua uma le kirisimasi fia manuia. Ma tatou langona ina le whai mea lofa o le atua. I lo soifua ma se wheo lo ola. Wa awaia na manatu tatou te maua le nei kirisimasi. Pe a ave I eilo soifua mo lo ola. O foi de manatu tatou te maua nei tausanga. Al kirisimasi foi tatou te manatu e tua ma tatou te mantua o tatou. Ainga o matua mai pele I ati tatou. Ia whamanuia atu foi le kirisimasi. Maso fie o matua ainga umalawa. Ia o matua I Amerika Samoa. Sungan whawhenga inga I Saako ma no reta matautia. O uncles ma aunties. O tua whawhine ma usa foi. Mai seo ainga uma. Tātou tau whai maua uma le aso fia kirisimasi. I le alofa ma le anga lei o le atua.
nisi neo wa ainga I nisi o Tapenanga ainga. Lato 5 alo filima e Tapena pena yo lato maota malawa. Wa ale fatali ya pepe Christmas.